Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ āyasmantaṃ paññapaccotaṃ vinayaṃ bojjheyyaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ āyasmā saccanantena, saccanantena vinayaṃ paṭṭhāvisajjeyyaṃ. Samajjanī padīpo ca udakaṃ āsanena ca uposathassa ekāni pubbakaraṇanti vuccati okāsa samajjanī. Samajjanakaraṇañca padīpo ca. យើងសម្ដែងពេលថ្ងៃបានតាំងប្រទីបទេ Padīpa ujjalanañca idāni suriyālokassa atthitāya padīpakaccaṃ natthi. Udakaṃ āsanena ca āsanena saha pānīyaparibhojanīya udakaṭṭhapanañca uposathassa etāni pubbakaraṇanti vuccati. Etāni cattāri vattāni samajjanakaraṇādīni saṅghassanti padato paṭhamaṃ kaṭṭhappattā uposathassa uposathakammassa pubbakaraṇanti vuccati. Pubbakaraṇānīti akkhātāni. Chandapārisuddhi utukkhānaṃ bhikkhugaṇanā ca ovādo uposathassa etāni pubbakaccanti vuccati chandapārisuddhi. Chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandapārisuddhi āharaṇañca idha natthi. Utukkhānaṃ ខែនេះវស្សានរដូវមាន8ឧបោសថ និង7ឧបោសថ បវារណា1 ថ្ងៃចេញវស្សាបវារណា1 Ayaṃ vassāna utu asmiṃ utumhi satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā iminā pakkkhena eko uposatho sampatto natthi uposatho atikkanto cha ca uposathā ekā ca pavāraṇā avasathā. Bhikkhugaṇanā ca 38. 38. Imasmiṃ uposathagge sannipatittānaṃ bhikkhūnaṃ gaṇanā sattattaṃsa bhikkhū sannipatitā honti. Ovādo. Bhikkhunīnaṃ ovādo. Bhikkhunīnaṃ ovādo detabbo idāni pana tāsaṃ natthi teso ca ovādo idha natthi. Uposathassa etāni pubbakaccanti vuccati. Etāni pañca kammāni chandārahādīni pātimokkhutte sato paṭhamaṃ kaṭṭhappattā uposathassa uposathakammassa pubbakaccanti vuccati. Pubbakaccānīti akkhātāni. Uposatho yāvatikā ca bhikkhū kammappattā sabhāgāpattiyo ca nivijjanti vacanīyā ca puggalā tasmiṃ na honti pattakallaṃti vuccati uposatho. Tīsu uposathadivasesu cātuddasī paṇṇarasī sāmaggīsu ajjuposatho paṇṇaraso. Yāvatikā ca bhikkhū kammappattā. Yātakā bhikkhū tassa uposathakammassa pattā yuttā anurūpā sabbandimena paricchedena cattāro bhikkhū pakatattā saṅghena anukkhattā te ca gohattapāsaṃ vijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Sabhāgāpattiyo ca nivijjanti. Kālabhojanādivatthu-sabhāgāpattiyo ca nivijjanti. Vacanīyā ca puggalā tasmiṃ na honti. Gahatthabandhakādayo 21 vacanīyapuggalā hatthapāsato bahikaraṇavasena vācetabbo tasmiṃ na honti. Pattakallaṃti vuccati. Saṅghassa uposathakaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃti vuccati. Pattakallavantanti akkhātāni. សូត្រហ្នឹង សូត្រនេះណា Pubbakaraṇapubbakiccāni samāpetvā desitā pattakassa samaggassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ uddisituṃ ārādhanaṃ karomi. តែមិនក៏សំលេងដែរ ពង តំពង។ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kaṃ saṅghassa pāpakaccaṃ parisuddhaṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisessāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa seyya āpatti, so vikareyya. Santā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya purisāya yāvatatiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusāviyamāne sramaṇo santaṃ āpattiṃ anavikareyya, sampajāyanusāviyatassa hoti. Sampajāyanusāviyato kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā sramaṇena bhikkhunā āpannena parisuddhāpekkhena santaṃ āpattiṃ anavikareyya, santā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. មកក្រោយវិញ Avika hissa phāsu hoti. Santi santi avikatabbī, avikatā hissa phāsu hoti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyaṃ pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyaṃ pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nidānuddeso niṭṭhito. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ saṅghasājīvasamāsampanno saṅghaṃ appaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko na saṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmē vā araññe vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno cāraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ, cārosi bālosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko na saṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vāssa pariyeseyya, vaṇṇavantaṃ vā saṃvaṇṇeyya, vaṇṇeyya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena tujjīvitena, taṃ te jīvitā seyyoti. Iti ca dhammena cittasaṅkappo anekapariyāyena vaṇṇavantaṃ vā saṃvaṇṇeyya, vaṇṇeyya vā samādapeyya, ayampi pārājiko na saṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ adupanayikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācca ariyāti jānāmīti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno suddhāpekkho evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso vacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā labhanti aññatra adhimānā, ayampi pārājiko na saṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhu saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko na saṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyaṃ pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyaṃ pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve terasasaṅghātisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañciccanakā sukkavisuddhi aññatra supinantā saṅghātiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthagāhaṃ vā veṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmarsanaṃ, saṅghātiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācā bhāseyya, yathāhaṃ yuveyuvaṃ methunūpasañhitā, saṅghātiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, ettadakkaṃ bhagini pāricariyānaṃ yamāti saṃseyavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena, saṅghātiseso. Yo pana bhikkhu sañcārattaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatthaṃ purisassa vā itthimattaṃ ceratane vā ceratane vā antamaso taṅkhaṇikāyapi, saṅghātiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā guṇaṃ kariyamānena assāmikaṃ udduddesaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso dvādasa vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū apanetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ nārambhaṃ saparakkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmaṃ parakkameyya, saññācikāya guṇaṃ kareyya, bhikkhu vā nāpaneyya vatthudesanāya, pamāṇaṃ vā atikkame, saṅghātiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ cariyamānena sasāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū āpanetabbā vatthudesanā. Etehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhū vatthusamapakkamane saññācikāya kuṭaṃ kāreyya bhikkhū viya anāpaneyya. Mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū viya anāpaneyya vatthudesanāya saṅghassāseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tuddhadosa appatīto mūlakena pārājikena dhammena adhaṃseyya appeva viya niyamānaṃ evamhāparaṃ ca yācā veyyanti tato aparena samayena samanuggāhīyamāno vā asamanuggāhīyamāno vā asamanuggāhīyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ tathā saṅghassāseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tuddhadosa appatīto aññabhyaggiyassa adhikaraṇassa kañciti saṃlesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anudhaṃseyya appeva niyamānaṃ evamhāparaṃ ca yācā veyyanti tato aparena samayena samanuggāhīyamāno vā asamanuggāhīyamāno vā aññabhyaggiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ tathā saṅghassāseso. Yo pana bhikkhu samagassa saṅghassa bhedeyya parakkameyya bhedana saṃvattikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggāheyya tiṭṭheyya so bhikkhu bhikkhūhi evamajjhapañño yo mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhedeyya parakkami bhedana saṃvattikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggāheyya adhāsi sametāyasmā saṅghena samaggo saṅgho sammodamāno vivattamāno ekaddeso phāsu vārāteti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhū yāva tattayaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggā yāva tattayañce samanubhāsiyā mano taṃ paṭinissaggeyya cetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissaggeyya saṅghassāseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vyaggavetakkā ekā vā dve vā tatayā vā te evaṃ vadeyyuṃ mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kañca āvajjattha dhammavādī ceso bhikkhu vinayavādī ceso bhikkhu amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati jānāti no bhāsati amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi vuccamāne te bhikkhū bhikkhūhi evamajjhapañño mā āyasmanto evaṃ paccudāni ceso bhikkhu dhammavādī ceso bhikkhu vinayavādī mā āyasmantānaṃ saṅkappito ruccattha sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo saṅgho sammodamāno vivattamāno ekaddeso phāsu vārāteti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamāne tatheva paggaṇheyyuṃ te bhikkhū bhikkhū yāva tattayaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggā yāva tattayañce samanubhāsiyā mano taṃ paṭinissaggeyyaṃ cetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissaggeyyaṃ saṅghassāseso. Bhikkhu paneva tuccajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhu sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ apaccaññaṃ karoti mā maṃ āyasmanto kañca āvajjattha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā ahampāyasmantena na kañci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā paramathāyasmanto mā mocanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamajjhapañño mā āyasmā attānaṃ apaccaññaṃ akāsi vacanīyamevāyasmā attānaṃ karotu āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena esaṃ sahadhammena vakkhanti sahadhammena evaṃ saṃvatthetassa bhagavato parisāya diṭṭhaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhū yāva tattayaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggā yāva tassa paṭinissaggā yāva tattayañce samanubhāsiyā mano taṃ paṭinissaggeyya cetaṃ kusalaṃ no paṭinissaggeyya saṅghassāseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā panissā viharati kuladūsako pāpasamācāro yasmā pāpakasamācārā dissanti ceva suyyanti ca kulā ca tena duṭṭhā dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamajjhapañño yasmā kho kuladūsako pāpasamācārā yasmā pāpakasamācārā dissanti ceva suyyanti ca kulā ca yasmā duṭṭhā dissanti ceva suyyanti ca pakkamatā yasmā evamhā vāsārantīdha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vade chandagamano ca bhikkhu dosagamano ca bhikkhu mohagamano ca bhikkhu bhayagamano ca bhikkhu tādisikkhāpattiya ekaccaṃ pabbājenti ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamajjhapañño mā āyasmā evaṃ avaca na ca bhikkhu chandagamano ca bhikkhu dosagamano ca bhikkhu mohagamano ca bhikkhu bhayagamano yasmā kho kuladūsako pāpasamācāro yasmā pāpakasamācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni ca yasmā duṭṭhā dissanti ceva suyyanti ca pakkamatā yasmā imamhā vāsārantīdha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhū yāva tattayaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggā yāva tattayañce samanubhāsiyā mano taṃ paṭinissaggeyya cetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissaggeyya saṅghassāseso. Tathā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammaniyāme paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyakkā yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ ciṇṇaṃ paṭicchāyatā yāvatihaṃ tena bhikkhunā kammaparivātabbaṃ paribhuttaparivāsena bhikkhūnaṃ chārattaṃ bhikkhūnamāyanato padipajjitabbaṃ ciṇṇamāyanato bhikkhu yathāsi vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya so ca bhikkhu anappeto te ca bhikkhū gārayhā yaṃ tattha sāmīci tattha āyasmanti pucchāmi kaccittha parisuddhā dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi saṅghādiseso uddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā tesaṃ āge cchante yo pana bhikkhu mātugāmesu saddhiṃ eko ekāya paṭicchāya āsane alaṅkammāya yena saccaṃ kappeyya tamenace saddhehi vācasā upāsakā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ ñattena vateyya pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā nisaccaṃ bhikkhu paṭicchāyamano tiṇṇaṃ dhammānaṃ ñattena kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddhehi vācasā upāsakā vateyya tena so bhikkhu kāretabbo ayaṃ dhammo aniyato na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ alañca kho honti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācā obhāsituṃ yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmesu saddhiṃ eko ekāya paṭicchāya āsane eko ekāya nisaccaṃ kappeyya tamenace saddhehi vācasā upāsakā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vateyya saṅghādisesena vā pācittiyena vā nisaccaṃ bhikkhu paṭicchāyamano dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddhehi vācasā upāsakā vateyya tena so bhikkhu kāretabbo ayampi dhammo aniyato tathā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā tatthāyasmanti pucchāmi kaccittha parisuddhā dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā tesaṃ āge cchante niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā pattidānasmiṃ adinnā dasāparamaṃ tare cīvaraṃ dhāretabbaṃ taṃ atthakamantā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā pattidānasmiṃ adinne ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena pubbavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā pattidānasmiṃ adinne bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya kaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā khippaṃ kāretabbaṃ no cassa pāripūriyamāne saparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikā bhikkhuniyā cīvarañcīvaṃ dhovāpi vā rajāpi vā koṭāpi vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikā bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattikā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ gahapatiṃ vā gahapatānaṃ vā cīvaraṃ vyāpeyya aññatra samayā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu nattacīvaro vā ayaṃ tattha samayo tañce aññātiko gahapati vā gahapatānī vā bahū cīvare abhihaṭṭhaṃ pavāreyya santuttaparamantenace bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ tato ce uttariṃ sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātikassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ pakataṃ hoti iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā adinnaṃ bhikkhuṃ cīvare acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya. លោកមន់ចូលសិនមក មន់ មន់មក អត់អីទេ បើលោកយើងចានជាង មែន ចូលត អត់អី បើតាមកិច្ចសង្ឃគឺយើងច្រើនជាង ព្រោះលោកមកក្រោយ តែយើងច្រើនជាង ណាមុនគង់ទៅណា អញ្ចឹងតនិស្សគីខ 8 ទៀត Āpajjeyya sādhu vā dhammaṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā មុនមកពីអង្គទៀត មុន មុន តទៅមកដល់ ណា Acchādehīti kalyāṇakamyataṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa uppannā aññātikānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakaṭā honti ime mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvaraṃ cetāpetvā adinnaṃ bhikkhuṃ cīvarehi Ajjhātisamāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacāracetāpanehi paccekacīvaraṃ cetāpetvā etthanimaṃ bhikkhūhi evarūpaṃ viya evarūpaṃ va cīvaraṃ cetāpetvā ajjhātetha ubho santā ekena te kalyāṇa kammitaṃ pātiyeyya nissaggiyhaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ariyā viya ariyā bhoggo va pariyamāno va kappati, kavatu tena cīvaracetāpanaṃ pahīneyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā etthanimaṃ bhikkhuṃ cīvarehi ajjhātisamāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, itaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ abhattaṃ paṭiggaṇhātu, āyasmā cīvaracetāpanena tena bhikkhunā sādhukato imassañño na kho mayaṃ āvuso cīvarenanti tena bhikkhunā sādhukato imassañño na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappiyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, atthi panāyasmato koci veyyāvaccakaro cīvaratthake bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi saññatto, so mayā upasaṅkamatu, āyasmā kālena cīvarena taṃ ajjhādissatīti. Cīvarattake bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvitikkhataṃ codetabbo sāretabbo, atha me āvuso cīvarenāti dvitikkhataṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ piṇḍapāteyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce piṇḍapāteyya, catukkhattaṃ pañcakkhattaṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena tiṭṭhātabbaṃ, catukkhattaṃ pañcakkhattaṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ piṇḍapāteyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce piṇḍapāteyya, tato ce uttariṃ veyyāmamāno taṃ cīvaraṃ piṇḍapāteyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce piṇḍapāteyya, tassa cīvaracetāpanaṃ abhattaṃ, tattha sāmaṃ viya gantabbaṃ. Dūto obhāsetabbo, yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇattha, na taṃ tassa bhikkhuno kañci atthaṃ anubodhiyuñjanthā āyasmanto, sakaṃ me āvosakaṃ vinassāti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kausiyamissakaṃ santaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ santaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santaṃ kārayamānena dve bhiyyoke suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ ādiyetabbā, tatiyaṃ ādiyatānaṃ catutthaṃ kociyānaṃ. Nādiye ce bhikkhu dve bhiyyoke suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ ādiyatānaṃ catutthaṃ kociyānaṃ navaṃ santaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santaṃ kārāpetvā chabyasmiṃ adhiharetabbaṃ, avarena ceva sannaṃ taṃ santaṃ visajetvā viya visajetvā viya aññaṃ navaṃ santaṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisedanasantaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasandhatassa samantā sugatavidatthi ādiyetabbā duppaṇṇakaraṇāya. Anādiye ce bhikkhu purāṇasandhatassa samantā sugatavidatthiṃ navaṃ nisedanasantaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva adhimākapaṭipannassa eḷakalomeno paccayuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā atiyojanāparamaṃ sahatthā hāretabbā asante harake. Tato ce uttariṃ hareyya asantepi harake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikā bhikkhuniyā eḷakalomā dhovāpeyya vā rajāpeyya vā cāḍāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cetarūparajataṃ uggaṇheyya vā gaṇhāpeyya vā upaniggahattaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvaraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikāyaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kausiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirikkapattā adhiharetabbo aṭṭhaṅgikapatto, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapaññappandanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nisejjitabbo, yo ca tassa bhikkhuparisāya pattavyanto, so ca tassa bhikkhuno pattiyātabbo, ayante bhikkhu patto bhedanāya adhiharetabboti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni kalyāṇānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisesāya niyabhesajjena seyyathīdaṃ: Sabbe navanītaṃ telaṃ madhupānetaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbā aṭṭhaṅgikapatto, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhāno nate bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, atha māso seso gimhāno katvā nivāsetabbaṃ. Avarena ce māso seso gimhāno nate vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, Āhārena natthaṃ mayā saṃvassesā gimhānanti katvā nivesayi nissakiyaṃ. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ kupetva anattamano acchindeyya acchindeyyapi nissakiyaṃ. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tantavāyehi cīvaraṃ yāpeyya nissakiyaṃ. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakā gahapati vā gahapatānī vā tantavāyehi cīvaraṃ yāpeta, tatra ce so bhikkhu pubbe appavāretvā tantavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati, āyatañca karotha vetattha, tañca apetañca suppavhitañca suppavāyitañca suppalekkhitañca suppavitacchitañca karotha, appeva niyamamayampi āyasmantaṃ kiñcimattaṃ upaṭṭhajjamāti, evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupaṭṭhajjeyya, antamaso piṇḍapātamattampi nissakiyaṃ. Pācittiyaṃ. Dasahānā kataṃ kati kati mēsapurimaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva paṭiggahetvā yāvajīva akāsamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya nissakiyaṃ. Pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kaṭṭhakapurimaṃ yāni kho pana tāni āraññakā senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto kaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhippeyya, seyyathā ca tassa bhikkhuno kāyapaccayo tena cīvarena vippavāsā jārattaparamantena tena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissakiyaṃ. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu achinnaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya nissakiyaṃ. Pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo tathā kho āyasmanto taṃsa nissakiyya pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissakiyyā pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tesaṃ ācikkhati sampajjimanussa viyatā pācittiyaṃ, omasavādhī pācittiyaṃ, bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ paṭisāvadhammaṃ āvajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaridvirattatirattaṃ saseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu miyyatagāmena saseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu miyyatagāmassa uttarichappañcaviyācadhammaṃ deseyya aññatra viññāṇaparissaviggahena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhavaṃ ghaṇeva gaṇapeyya pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātapaññatāya pācittiyaṃ. Aññavedake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khayyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisaṃ vā kocchaṃ vā chokāsesaṃ dhāretvā vā antarāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uttareyya anantarāpeyya na pucchaṃ vikicceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ sandhāretvā vā antarāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uttareyya antarāpeyya na pucchaṃ vikicceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre cīvaraṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupakkacca seyyaṃ kappeyya, yassa sambhayutto upavissati so pakkamissatīti, etadeva paccaṃ katvā raññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupetvā anattamano saṅghikāvihāraṃ kathevaṃ adhyāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā hajjapātakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvadvarākosā kallattappannāya lokasantiparikamāya dvatticcatanassa pariyāyaṃ apharite diṭṭhena ṭhātabbaṃ, tato ce uttariṃ aparitepi diṭṭho daheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīvaraṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā sañceyya sañcāpeyya pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo vattheyya pācittiyaṃ. Sammato ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo vattheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ asammatvā bhikkhuniyo vattheyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilāno hoti bhikkhuneyyayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vattheyyaṃ: sahetu bhikkhū bhikkhuniyo vattantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikā bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattikā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikā bhikkhuniyā cīvaraṃ sappeyya sappāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamekaṃ adhipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo saddhakamanayo honti maggo sāsaṅkasammato sappaṭibhayo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṇāvyaṃ abhirūheyya uddakamanaṃ vā adhokamanaṃ vā aññatra tiriyantaraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīvaraṃ bhikkhunī paribhājitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya Aññatra pubbe samārambheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ ekāyikāraho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ āvādavaggo tatiyo akilīlena bhikkhunā eko avasathapiṇḍo bhuñjitabbo. Tato ce uttariṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ gaṇabhojane aññatra samayāpācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvarakīlīnasamayo cīvaraddānasamayo cīvarakāsamayo adhyānagamanasamayo niyabyabhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo paramparabhojane aññatra samayāpācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo kilīnasamayo cīvaraddānasamayo cīvarakāsamayo ayaṃ tattha samayo bhikkhu dhamme udiṭṭhā pañcasattati sekhiyā dhamme udiṭṭhā satta adhigatanasamathā dhamme etakaṃ tassa bhagavatā suttaṃ suttapariyāpannaṃ vata me saṃvattesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi samodamānehi avivattamānehi sikkhitabbanti vuṭṭhāruddesā niṭṭhitā bhikkhupaṭimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.